Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 9 Fevriye. Dan bilten tanto. 119 nouvo ka COVID-19 in ganny rekorde depi dernyen mizazour, ki fer lakantite ka ki nou'n rekorde dan pei ariv 1695. Minister Lasante i dir, menm si zot pe aprezan administre dezyenm doz vaksen Sinopharm pli boner ki ti'n prevwar, sa pa afekte lefikasite sa vaksen. Plis ki 510 dimoun La Digue in fini pran zot dezyenm doz vaksen Sinopharm kont COVID-19. Lazans Swen Lasante pou aprezan kapab fer bann tes pour prevwar problenm metabolik ouswa zenetik dan bann pti baba ki fek ne. Prezidan Wavel Ramkalawan in rankontre de Seselwa ki pe fer byen dan domenn akademik e profesyonnel. Gouvernman Sid Afrik in sispann son progranm vaksinasyon avek vaksen AstraZeneca apre ki resers in montre ki pa efektiv kont sa nouvo varyan COVID-19 dan sa pei. Bilten an detay, Minister Lasante in rekord 119 nouvo ka COVID-19 depi ki ti donn bann dernyen sif, ki fer ki total rekorde isi in ariv 1695. Dan bann nouvo ka, 85 i sorti dan lesantiyon ki ti pran yer, nef dan lesantiyon avantyer, nef dan lesantiyon Sanmdi e 16 dan lesantiyon Vandredi. 17 dimoun, sa i 13 Seselwa e kat etranze, in geri e zot in ganny large. Manm piblik pe ganny ankouraze pour swiv byen bann lanons lo medya pour konnen kan egzakteman pour al pran zot dezyenm doz vaksen Sinopharm. Dokter Sanjeev Pugazhendhi, ki en manm Komite bann Loperasyon Dirzans Lasante Piblik, i dir lefe ki zot in avans dat sorti en mwan pour 3 semenn, sa i fer ki bokou dimoun pe mank zot lapwentman. I dir zot in deside avans dat sa dezyenm doz akoz sitiasyon COVID-19 dan pei in sanze. Dokter Sanjeev i toudmenm fer remarke ki menm si sa letan in rakoursi, sa pa afekte lefikasite sa vaksen dan okenn fason, e sa ki'n mank son dat i kapab touzour raporte apre pour al pran zot vaksen. Apard sa kat sant lo Mahé, eskize, apard sa kat sant lo Mahé, dezyenm doz vaksen Sinopharm in osi konmans donnen lo Praslin e La Digue. Toultan, laplipar vaksen ou kapab pran zot 4 semenn. I annan ki ou kapab pran pli boner, i annan ki ou kapab pran menm pli tar. E nou'n swazir sa pour minimiz konfizyon o konmansman. Me selman sitiasyon ozordi en pti pe diferan avek sitiasyon en mwan pase, en mwan, preske 5, 6 semenn pase, ler nou ti pe plan bann keksoz. E nou'n fer en desizyon pour konmans prepone, konmsi fer li vin an avans par en semenn apepre, dat pour pran dezyenm doz, pour ki nou kapab fini vaksin sa premye 25,000 dimoun ki nou'n donn zot premye doz o konmansman Zanvye. E sa i desizyon ki nou'n pran e nou pe enplimant sa. I vre ki nou'n remarke ki annan serten dimoun petet zot pe stick to zot dat orizinal e zot pa pe turn up zour ki nou'n anonse. Me selman menm si zot in mank zot dat ki due, zot still kapab al kot menm sant, menm si de trwa zour pli tar, pour kapab al pran sa vaksen dezyenm doz. An term son lenpak li menm lo lefikasite sa vaksen, i pa pou afekte efikasite. Sa preponement, sa met an avan sa dat la pour dezyenm doz, i aplik zis pour Sinopharm. E sa i akoz nou'n konn literatir sa vaksen, lasyans ki par deryer sa vaksen, son minimum interval i en pti pe mwens ki Covishield, i mwens ki 4 semenn li. Menm keksoz i aplikab pour serten dimoun ki petet zot pa'n kapab pran zot dezyenm doz dat ki zot sipoze, akoz petet zot in tonm malad, oubyen zot ti anba karantenn, oubyen zot in devlop COVID zot menm. So, menm si ou esper en pe plis ki 4 semenn, menm si ou pe esper 6 semenn, 7 semenn, avan ki ou pran sa dezyenm doz, sa osi pa pou afekte efikasite e proteksyon. I zis ou pe al pran sa dezyenm doz en pe pli tar. So, sa i en keksoz ki piblik i bezwen konpran. Me selman i annan sa minimum, ou pa pou kapab pran dezyenm doz avan 2 semenn. La nou pe gat sa doz, fransman. Eski i annan zis pour fer avek lefikasite sa vaksen, ki zot war dimoun i kapab pran dezyenm doz apre 2 semenn, oubyen petet zot en pe enkyet osi avek sitiasyon, avek lakantite ka ki pe ogmante, e nou pe war plis lanmor osi? Enn i otour lefe ki nou annan en surge, en bon pe ka lokal, espesyalman ant Seselwa. E sa vaksen i pou protez popilasyon ki'n ganny fully immunize. Menm si apre en semenn, 2 semenn, at least nou konnen ki en bon porsyon popilasyon i pou annan sa proteksyon apre 2 semenn. ler nou fini donn dezyenm doz. E dezyenm osi, se i pa sanz efikasite. I annan konsern ki serten dimoun pa pe vin devan pour pran sa vaksen, sirtou pandan wikenn, akoz konsonmasyon lalkol. Ki lefe lalkol i annan lo sa vaksen? Nou pe advise dimoun pour pa bwar pour 24 erdtan apre ki zot in pran vaksen. E prensipalman akoz posibilite ki redwir efikasite sa vaksen. OK? E vre i kapab ki Vandredi annan mwens dimoun akoz zot pe plan wikenn, zot krwar i pou afekte sa. Me selman i enportan ki zot vin pran zot vaksen, menm si zot in mank zot dat Vandredi, si zot kapab vin Lendi, zot vin Lendi kot sa menm sant pour pran zot dezyenm doz. Dokter, kwa ki ou krwar i fer ki dimoun pa pe vin devan pour pran zot dezyenm doz vaksen? Eski ou krwar zot pa pe ganny ase lenformasyon? Nou toultan kapab amelyore lo kote kominikasyon avek piblik, me nou pe eseye, nou a gete, parey mon'n dir ou, turnout i pe monte. Anmezir nou pou konnen ki si nou pe kouver 80, 90% bann ki'n pran premye doz, si zot pe vini pour pran zot dezyenm doz osi, then i bon, i mars byen. Kantite turnout pour dernyen yer, par egzanp, i pe konmans monte li. Nou'n tous plis ki 2000 dimoun yer. So nou pe swete ki anmezir, e la nou pe antre dan sa bann dat apwentman ki nou'n donnen tou. So i pou annan, mon ekspekte plis dimoun ki pe vini dan sa semenn ki pe vini. E nou ava fini sa round dezyenm doz. Apre konmans avek ler nou ganny nouvo batch, ankor premye doz Sinopharm, anmezir ki nou pe bouz lo dezyenm doz Covishield tou. Bann zabitan La Digue in resevwar zot dezyenm doz vaksen Sinopharm ozordi. Vaksinasyon ti konmanse depi yer avek bann dimoun ki'n deza pran premye doz e sa ti pe al dousman. Ver 10h30, ler nou lekip ti ariv kot sant kominoter La Passe, ti napa la ni dimoun ki ti pe espere deor pour pran zot dezyenm doz vaksen. Menm lekip travayer Minister Lasante sorti Mahé ki ti la pour donn vaksen. Yer, anviron 222 dimoun in vin pran zot vaksen. Ozordi, laplipar dimoun in vin byen granmaten avan zot al travay pour pran, e dapre responsab loperasyon donn vaksen, Marie-Hélène Niol, lanmwatye bann dimoun ki'n pran zot premye doz in fini pran zot dezyenm doz, e i annan ki pa pe kapab pran zot dezyenm doz La Digue pour plizyer rezon. Premye nou ti fer an total, nou annan 1044 dimoun ki'n pran zot premye doz. E nou pa ekspekte kouver menm kantite akoz nou pe rankontre serten pti konstrent kot i konsern zot dezyenm doz. Par egzanp, en pe ti lo La Digue, bann dimoun ki reste Mahé, ki'n vin vwar zot relatives isi lo La Digue, zot ti la letan nou ti pe donn premye doz. E zot, zot in pran isi, prezan zot in retourn Mahé, oubyen bann dimoun ki travay dan bann servis esansyel, parey bann lapolis ki ti isi, e prezan zot in war zot in deploy swa lo Praslin, swa lo Mahé. Apre nou annan bann GOP holders ki letan zot ti pran zot premye doz, zot ti garanti zot pou la pour zot dezyenm doz. Apre, all of a sudden, zot in vwar zot pe bezwen retourn dan zot pei. E se sa bann pti konstrent ki nou pe resevwar, me apard sela, i pe mars tre byen. Menm si dimoun pe vini lo bomaten, sirtou nou ganny gran nonm dimoun. Epi la zot pe vini enn par enn, epi petet nou a ekspekte en gran mazorite pou vini demen apre travay. Letan ki nou lekip ti retourn kot sant kominoter ver 2h apremidi, en pti pe plis ki 188 dimoun ti'n fini pran vaksen. Parey ou konnen, premye consignment Sinopharm ki nou ti annan, ti 50,000 doz. Sa 50,000 doz, zis 25,000 dimoun ki ti pou kapab resevwar vaksen, akoz nou ti bezwen kit larestan pour zot dezyenm doz. Be Minister Lasante in dir pour dir pou annan en lot consignment of Sinopharm ki pou antre. E le moman i ava antre, mon mazinen pou bezwen annan en plan ki mannyer nou pou vaksin sa bann dimoun ki ti ankor pe fer zot lide, oubyen bann ki pa'n kapab resevwar akoz sa premye consignment in fini ariv son target. Akoz apre tou, nou pe anvi Sesel i annan herd immunity. E si nou pa kouver bann ki ti ankor pe fer zot lide, nou pa pou ganny herd immunity. Parey bann etranze ki'n pran, bann GOP holders ki'n pran, prezan zot pe ale. Wi, letan zot ti la, ti sa kantite dimoun ki'n sa, be once zot ale, nou pou napa herd immunity si nou pa kouver nou Seselwa menm pa pran vaksen. Akoz nou pa kapab rely en pe Seselwa i pran, en pe pa pran, apre nou annan sa bann etranze dir nou annan herd immunity. I pa pou marse. Pour bann dimoun aze lo La Digue, 300 zot in fini ganny zot vaksen, me i annan ki pa ankor pran akoz zot pa'n kapab pran sa zour akoz move tan. Bann pti baba ki dan staz neonatal ouswa premye 28 zour zot lavi pou aprezan pas atraver bann nouvo tes. Sa bann tes i avek bi prevwar serten maladi metabolik e zenetik byen boner dan bann pti baba pou kapab anpes bann konplikasyon pli tar. Maladi metabolik i vedir ou lekor pa dizer e abzorb byen manze, e maladi zenetik i vedir bann maladi eriditer sorti kot paran. Toulede i rar pour arive, me ler zot arive, zot annan bann gro lenpak lo lasante e lavi sa pasyan, osi byen ki bann lenpak sosyo-ekonomik. Se alors ki Lazans Swen Lasante pou aprezan konmans teste bann pti baba pandan zot premye 28 zour ouswa peryod neonatal pour sa bann tel maladi. I annan kantite tes ki pe ganny fer konmela dan lemonn, ki ou kapab detekte sa bann maladi boner. And prezan, ler ou detekte bann maladi boner, e alor i pli fasil pour kapab manage. I annan enn de lannen nou pe travay lo sa proze la. Nou konnen ki mon'n aprann ki de trwa lannen avan, in the 90s, ti annan en pti pe bann aktivite dan Sesel ki ti pe arive. Me selman nou ti napa tou nou bann lenstriman, fasilite isi Sesel. Me la nou'n travay lo en progranm ansanm avek Enstiti Devlopman Pti Zanfans, Minister Lasante, HCA. Nou'n kapab ganny enn de sponsor, ki nou'n kapab ganny nou lenstriman pour nou menm, pour nou fer nou bann tes isi menm. Zisteman, sa bann tes i aprezan posib apre ki Lazans Swen Lasante in ganny lekipman pour fer sa bann tes atraver donasyon serten lorganizasyon ki enkli lotel Constance Ephelia e Children's Fund. Dokter Rose i dir ki sa i en gran pa dan swen bann zanfan e ki sa pou elev nivo swen ki Lazans Swen Lasante pou kapab donnen. Lanmann pour dimoun ki pa respekte regilasyon ki fer li mandatwar pour met mask dan bann landrwa ki'n ganny dezinyen in ogmante, dapre piblikasyon dan Gazet Ofisyel date le 8 Fevriye 2021. En dimoun ki ganny trouve pa pe met mask pou bezwen pey en spot fine 500 roupi olye zis 100 roupi parey ti ete oparavan. Dimoun ki pa pey sa spot fine pou aprezan fer fas avek en lanmann 20 000 roupi oubyen 3 an prizon oubyen toulede. Sa in ogmante sorti 1000 roupi e 3 mwan prizon. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in resevwar en donasyon 3840 boutey delo, eskize, pour en lavaler 30 720 roupi. Sa donasyon in sorti kot Quench e Valriche, swivan lapel pour lasistans ki Lakrwa Rouz ti fer. Sa donasyon pou servi pandan contact tracing, standby, pandan progranm vaksinasyon e lezot aktivite Lakrwa Rouz. Dan mwens ki 2 semenn depi ki Labank Santral in pe administre trwa Treasury Bonds lo lapar gouvernman, in vann pros lanmwatye lo marse lokal. Labank Santral pe vann sa bann Treasury Bond a en kou total 1.5 bilyon roupi, kot in reisi vann 7.1, eskize, kot in reisi vann 711 milyon roupi. I aprezan reste en balans 789 milyon pour lezot envestiser ki enterese pour aste. Dan en entervyou, Sekreter Prensipal pour Finans, Msye Damien Thésée, in dir ki sa larzan pou ed gouvernman fer son bann depans neseser pour fer marse pei. Bann bonds ki ti lo lavant i pour 3 an, 5 an e 7 an, e avek en to lentere 7 a 10 poursan. An tou, nou'n resevwar 504 laplikasyon, e sa i reprezant 47 poursan of kantite subscription. E dan sa 504 laplikasyon, i 474 laplikasyon i sorti kot bann endividi. E sa 504 laplikasyon i reprezant en valer 711 milyon roupi. E vedir i reste en balans 789 milyon roupi ki bann envestiser i kapab vin aste. E letan nou'n obzerve, nou war ki sa bond 7 an in vann plis, avek en sonm 383 milyon roupi. An term lekel ki'n aste plis, i bann endividi, e sa wi, tou sa bann endividi i Seselwa. Minimum sonm ki envestiser i kapab aste i 1000 roupi. Selman si ou anvi aste plis ki 1000 roupi, ou kapab fer li, selman fodre sa sonm i en miltip 1000 roupi. Lavant sa bann bond, parey Labank Santral in fer sorti, eski i pe kouver sa bann depans ki zot pe ekspekte? Pour le moman, lavant pe al ase dousman. Selman in kapab ed nou plizoumwen pour ganny sa larzan pour kapab finans nou bann depans ki nou ti annan. Komansman lannen nou ti pe pran bann davans ek Labank Santral, me selman dan bann milye Zanvye nou'n plizoumwen kapab ariv lo en sirplis lo nou kont labank, avek bann intake ki nou pe gannyen avek sa Treasury bond, ki prezan nou annan en sirplis lo nou kont, ki nou kapab finans nou bann depans gouvernman san ki nou al dan en davans avek Labank Santral. Ki bann depans gouvernman ki zot ti war li pli priyorite pour kouver konmsi atraver sa larzan? Well, premyerman, parey nou konnen, nou annan nou bann, sa ki nou dir recurrent expenditure. Sa i plizoumwen nou bann saler travayer gouvernman, ou annan bann benefis osi anba Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, ki bezwen ganny peye, ou annan bann retirement benefits, ou annan bann peyman lo byen servis pour run bann minister, par egzanp, ou bezwen pey ou bann akomodasyon, ou bann rent, ou bezwen Minister Lasante li menm, bann lekipman, oubyen bann latizann ki zot bezwen fourni zot avek, Minister Ledikasyon. So, i plizoumwen priyorite nou bann byen servis gouvernman, e dezyenmman, asire ki annan larzan pour pey saler travayer e osi bann diferan benefis e lasistans anba ASP. Eski larzan ki zot in anmase i ase pour kouver sa bann depans la, oubyen i mank ankor en pe? Well, ordinerman nou pa anmas tou en sel kou, nou pa anmas larzan from the beginning of Zanvye pour finans bann depans gouvernman. Nou fer sa ki nou fer, nou apel en cash flow projections, savedir nou get nou bann requirements ki nou annan tou le semenn. Prezan ler nou get sa bann requirements anver bann reveni ki sipoze antre, nou konnen si nou pou annan nou en surplus oubyen defisit lo nou cash flow. E la kot nou war i annan defisit la ki nou antre pour fer bann mezir short term dan bann semenn pour pran bann treasury bill. Me selman nou kit nou osi sa ki nou apel en buffer dan nou bank account, ki nou annan en limit nou asire i annan dan nou kont ki kapab meet bann depans gouvernman. So, tou bann mezir ki nou fer i pou gradyel pandan lannen. Nou pa pou at the very beginning zis anmas en gro, parey nou bezwen 3.3 bilyon roupi, fer sir i annan 3.3 bilyon roupi dan nou kont. Akoz sa osi, ler ou pe rod larzan, ou pe borrow, i annan en cost osi ki ale avek pret larzan. So nou bezwen zer sa pour asire ki nou kou pour pret larzan i osi en keksoz ki soutenab. Gouvernman osi pe konsider vann treasury bills aletranze. Ki'n arive avek sa? I annan diskisyon ki pe ganny fer, si nou entrodwir en treasury bond an deviz etranzer, e bann Seselwa ki annan bann deviz i kapab subscribe to sa bond. So, pour le moman nou ankor pe fer bann travay lo la, akoz nou bezwen get byen bann lefe osi ki kapab annan lo petet bann labank, ki bann Seselwa ki annan bann kont avek sa bann labank, ki lefe kapab annan. Me selman, ler nou'n pare avek analiz, nou ava come out pour dir si vayab pour nou issue en tel bond an deviz etranzer oubyen non. Gouvernman i dir koumsa zot napa larzan as such, me selman ler sa bann bonds i mature, zot annan, I mean, ki mannyer zot annan sa larzan pour repey sa bann dimoun, akoz si ou ti napa larzan oparavan, i zis parey ou ti pe borrow avek en dimoun pour pret en lot dimoun. Any sekirite ki matir, swa en treasury bill, swa en treasury bond osi, i ganny factor dan nou bann cash flow requirements. Savedir nou pou konnen nou demann pour larzan dan en semenn oubyen dan en mwan, i pou kouver nou saler, nou bann byen servis, nou bann proze kapital, e osi bann loan e lentere ki nou annan pour peye. E nou bann loan e lentere i osi enkli nou bann domestic debt ki nou'n pran atraver treasury bills oubyen treasury bonds. So nou pou factor sa bann rann larzan ki nou bezwen fer ler nou pe pran bann nouvo intake of treasury bills. Savedir tou kou nou fer sir ki nou dan en pozisyon ki nou annan en sirplis dan nou kont pour nou kapab repey bann det ki nou annan. E si dan levantyalite ki la nou napa larzan dan kont, se pour sa ki nou'n pran sa lagreman avek Labank Santral, ki nou annan sa fasilite davans avek zot, ki asire ki at least tou nou bann krediter ki nou dwa dan en lannen, nou pe kapab repey zot. Labank Santral in anonse ki Bank of Ceylon in fermen tanporerman depi le 3 sa mwan, apre ki enn son travayer in teste pozitiv pour COVID-19. In fermen an liny avek bann mezir Labank Santral pour fer sir ki bann labank i kontinyen fer zot operasyon dan en fason an sekirite. Bank of Ceylon in fer le neseser pour ki son bann kliyan i ganny asiste atraver lezot mwayen, e Labank Santral i repet son lapel ki manm piblik i servi bann mwayen elektronik pour fer zot bann tranzaksyon. Prezidan Wavel Ramkalawan in rankontre profeser Seselwa, Dokter Ralph Etienne Cummings, ki'n ganny elekte dan Kolez Fellows Lenstiti Ameriken dan Enzenyer Medikal e Biyolozik. Eleksyon Dokter Etienne Cummings, ki baze Washington DC, dan sa kolez, i ganny rekonnet konman enn parmi bann pli o distenksyon profesyonnel ki bann enzenyer medikal e biyomedikal i kapab gannyen. I dir ki dapre son lekspertiz, i vwar ki Sesel i annan bokou potansyel e ki lasyans, teknolozi e linovasyon i enportan pour en Sesel ki annan sans pour devlop sa teknolozi ki pou fer lavi pli fasil. Parmi bann size ki profeser Seselwa, Dokter Ralph Etienne Cummings, in diskit avek Prezidan Wavel Ramkalawan, i rol ki lasyans ek teknolozi i annan dan pei e fason pour ankouraz zanfan pour devlop lentere dan sa de domenn. Dokter Etienne Cummings, ki'n ganny elekte dan Kolez Fellows Lenstiti Ameriken dan Zeni Medikal e Biyolozik, i dir ki i vwar ki Sesel i annan bokou potansyel e ki zefor pour devlop teknolozi i kapab konmans avek bann zenn. Nou annan bann zanfan ki vreman malen. Mon'n al dan lektir lekol Anse Boileau, for example, mon pe donn zot en lektir lo artificial intelligence, lo robotics, sa bann kestyon ki sa bann manrmay pe demann mwan, vreman konmsi bann kestyon vreman probing. Konmsi zot pe demann bann bon kalite kestyon. Me prezan sa ou bezwen anmenn li dan nou pep, right? Pour nou fer sir ki nou bann teknolozi ki bann manrmay i aprann, i kapab translate, kapab vin dan nou lavi. Sa mon remarke pour dir i annan landrwa pour nou kapab amelyore, nou kapab fer plis. Nou internet i bon, selman i ankor annan en pti pe tro ser, mon war, pour fer tou dimoun kapab servi li konman en demokratik. Mon war ki i annan en kantite bann digital apps ki nou kapab servi isi ki kapab fer nou lavi pli fasil. En legzanp, si mon ti annan en app ki mon kapab dir mwan mon bis pe vini dan 10 minit. Mon sorti zis avan i ariv kot mon bus stop. Legzanp koumsa ki nou kapab vreman servi nou lekspertiz ki nou annan isi avek tou bann dimoun ki already isi ki kapab ekrir sa bann progranm. Dokter Etienne Cummings i dir ki ti ava byen si bann biznes osi i servi plis teknolozi pour devlop e ogmant zot efikasite. I dir parmi bann lide ki siporte i pour Sesel annan son prop laboratwar pour teknolozi ki a ganny siporte avek en lenfrastriktir polisi lo propriyete entelektyel pour sa bann prodwi teknolozi. Sel fason ki ou kapab vreman fer de keksoz. Enn, pour montre bann etidyan kote ki zot war bann profesyonnel pe travay, pe fer bann devlopman ki zot kapab aprann avek bann profesyonnel. So, somewhat like an apprentice, selman zot pe aprann dan en delivre en keksoz vreman enportan pour pep. Epi lezot keksoz, i en keksoz kot biznes i kapab al kot sa lab pour dir, mon bezwen sa part, mon pa kapab esper li sorti whatever, China or whatever. Ki mannyer mon kapab devlop en prototype la, pour mon kapab fer sa prototype epi teste. Epi kekfwa nou ava al China pour rod mass produce or whatever the case may be. Les nou pa bliye ki science, technology ek innovation i vreman enportan pour lavenir en pei, sirtou en pti pei konman pour nou ki annan sans pour nou vreman devlop bann teknolozi ki pou fer nou lavi en pti pe pli fasil. Dokter Etienne Cummings i isi depi Out lannen pase e i dir i pe ed sa lendistri dan fason ki i kapab. I azoute ki avek restriktirasyon ki gouvernman in fer konsernan NISTI, i swete ki sa i a donn sa lenstitisyon en sans pour fer plis an term devlopman teknolozi dan pei. Prezidan Ramkalawan in osi rankontre ansenyan Seselwa, Myrna Ilantin, ki'n anmenn plis lafyerte pour pei, la ki'n ganny en lot pri avek Liniversite Montréal, Kanada, kot in fer son Masters pandan sa dernyen 2 an. Sa ti en labours onorer ki i dir i rekonpans son lekselans e non pa en loportinite pour li al fer letid pli avanse ankor. Myrna ti retourn dan pei ver lafen lannen pase, swivan son Masters dan ladministrasyon ledikasyon, kot in fer tre byen. Nou'n diskit plis en pti pe lo mon letid, me osi lo bann benefis e lavalorizasyon profesyon bann ansenyan. Nou'n koz en pti pe lo bann defi ki bann ansenyan i fer fas avek, bann lekol primer ek segonder, e petet en pti pe plan pour nou bouz devan pour ledikasyon. Par egzanp, donn bann ansenyan plis rekonesans an term resours e sekirite bann ansenyan. Sirtou, nou konnen ki dan nou bann lekol segonder, parfwa i annan bann lager e bann lezot keksoz, bann fleo ki enfliyans bann keksoz ki arive dan lekol. Donk, pour asire ki sekirite nou bann ansenyan i vin enn nou priyorite e pour valoriz en pti pe sa profesyon en pe plis, profesyon ansenyan ki nou vwar petet nou pa pe ganny ase valorizasyon. Donk, sa, en pti pe sa. SPDF i dir ki pour dezyenm fwa sa mwan, zot in dekouver ankor plant kanabis pandan zot bann loperasyon. Semenn pase, zot ti dekouver 147 plan dan rezyon Sans Souci e ozordi zot in trouv ankor kat plantasyon dan rezyon Morne Blanc, kot in annan 315 plan diferan grander. Biro Anti-Narkotik dan Lapolis, ANB, pe fer lanket pour rode pour ki sa bann plantasyon. Dan premye konpetisyon rezyonal chess dan Losean Endyen ki lasosyasyon in organize online, se bann Malgas e Renyonnen ki'n dominen. Sa konpetisyon ti pour selman bann junior e meyer performans pour Sesel ti par Mohamed Afran, ki'n klase 8enm lo klasman zeneral. Pour sa premye tournwa chess rezyonal online ki ti vwar partisipasyon bann zil Losean Endyen, ti annan en total 57 zwer ki ti partisipe, akote nef Seselwa: Mohamed Alfan, Harish Pillay, Rishon Bastien, Shasheni Ramesh, Monica Ramesh, Avesh Kumar, Tarun Pillay, Praktisha Hemant Kumar ek Cayetana Filippini ti bann zwer ki ti reprezant Sesel. Zot tou zot ti'n aktivman partisip dan bann tournwa online oparavan depi an Zanvye. Konpetisyon sa fwa si ti deroul lo Swiss system nef round, en pti pe pli long ki labitid, e bann game ti 10 minit, e pour premye fwa ti osi annan 2 minit rapid ki dan bann lezot sport i ganny prononse konman letan prolongasyon. Gran venker ti en Malgas avek 8 pwen, e trwa Renyonnen ti okip dezyenm ziska katriyenm pozisyon. Tandis ki meyer performans Sesel ti sorti kot Mohamed Arfan, ki ti reisi fini 8enm lo klasman zeneral avek 6 pwen, i ti sel Seselwa klase dan premye 10. Avek sa performans, Arfan in osi amelyor son rating, bann pwen ki bann zwer chess i akimile, e in ogmant par 28 pwen, ki fer aprezan son rating i annan li 1704 pwen. Ti annan bann zwer rating 2000 an montan. Mon'n kontan ek mon rezilta. Mon'n byen zwe, mon'n war en improvement dan mon game. Dan nef round, mon'n ganny sis game apre ganny bate lo trwa. Ler mon zwe ek bann strong players, premye keksoz ki mon fer, mon pa panik, mon follow the principles, mon kalkile, mon think, mon pran mon letan. Mon anvi ki bann zenn zwer pa zanmen lose hope, zwe ta game pour. Akote Arfan, mazorite bann lezot zwer ki ti pe partisip pour premye fwa dan en konpetisyon enternasyonal in satisfe, e sirtou ki konpetisyon ti online. I gained a lot of experience from them since they were more experienced than me. And this tournament was really tougher than local tournaments. So I managed to get 5.5 points out of nine rounds. And I hope I could improve more my results and do better in the other regional tournaments. During the tournament, I versed different players with different strategies and level. Most of the players were highly competent. All the games taught me a lesson. In them, I learned that I should develop more of my pieces and I have to improve on this in my next tournament. I used the Italian and French opening as my strategy. I found the tournament quite difficult. To finish, I would like to thank my mother because even though I lost, she never discouraged me and motivates me. I'm happy that I participated in the Indian Ocean tournament. It was a really good experience to play chess with people regionally around the Indian Ocean, and it's also my first regional game. The competition was pretty tough, but I tried my level best. I thank the Seychelles Chess Federation and I also thank Miss Derika and Sir Benjamin for giving me this amazing opportunity. Prosen tournwa rezyonal pou fer le 13 Fevriye e pou en tournwa ouver pour tou laz, juniors ek seniors. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. 119 nouvo ka COVID-19 in ganny rekorde depi dernyen mizazour, ki fer lakantite ka ki nou'n rekorde dan pei ariv 1695. Minister Lasante i dir, menm si zot pe aprezan administre dezyenm doz vaksen Sinopharm pli boner ki ti'n prevwar, sa pa afekte lefikasite sa vaksen. Plis ki 510 dimoun La Digue in fini pran zot dezyenm doz vaksen Sinopharm kont COVID-19. Lazans Swen Lasante pou aprezan kapab fer bann tes pour prevwar problenm metabolik ouswa zenetik dan bann pti baba ki fek ne. Prezidan Wavel Ramkalawan in rankontre de Seselwa ki pe fer byen dan domenn akademik e profesyonnel. Gouvernman Sid Afrik in sispann son progranm vaksinasyon avek vaksen AstraZeneca apre ki resers in montre ki pa efektiv kont sa nouvo varyan COVID-19 dan sa pei. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.